Апедагогикатә наукақәа рдоктор, Москватәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет аграфикатә сахьаҭыхра акафедра апрофессор, академик Рауф Барцыц ицәыргақәҵа мҩаԥысуеит Маиҟәаԥ ақалақь. Уи иахьӡуп «Сара саԥсны». Мрагыларатәи ажәларқәа рҟазара амузеи аҟны ицәыргақәҵоуп Рауф Барцыц иусумҭақәа 60. Ахәаԥшыҩцәа ҳреиуаны уахь ҳаҩналоит уажәы. Араҟа ицәыргақәҵоуп Рауф Барцыц еиуеиԥшым иҟазаратә циклқәа, 1982, 1993 шықәсқәа ирыбжьаку аамҭақәа рзы аус здиулоз «Стәылауаа», «Блабырхәаа», «Ахәыҷра», «Сара саԥсны», «Аԥсны аҭоурыхтә мотивқәа» уҳәа егьырҭ ациклқәагьы. Рауф Барцыц ирҿиара атема хада аԥсадгьылоуп. Ацәыргақәҵа автор иажәақәа рыла, ари ахҭыс зкультуреи зҭоурыхи еихадоу амилаҭқәа реимадара аус аҿы шьаҿак иаҩызоуп. Убасҟатәи иҳаракны ахәшьара аҭаларц ҳәа сгәы иаанагомызт сара, убасҟатәи иҳаракны ауаа ҭаауеит ҳәа сыҟамызт, Аԥсны шыҟаз еиԥш арагьы, адагьы республика аиҳабыра еизан, еиқәшәаны, иахьахәаԥшыз, иахьазҿлымҳаз даара сгәы иахәеит убри аҟынтәи. Азҿлымҳара уи са сзымкаауа, сҟазара акәым сызхәыцуа, дара азҿлымҳара абри Аԥсны аҭоурых, Аԥсны, Кавказ аҭоурых, иара усгьы ԥхьатәигьы аамҭа, уаҵәтәи аамҭагьы, иҳаҩсыз аамҭагьы абарҭ иахьрызхәыцуа, абарҭ иахьрыдгыло даара са сгәы иахәеит, избанзар. Амузеи адиректор Нафисеҭ Кәышу ацәыргақәҵа аартуа инаҵшьны иазгәалҭеит ари акультуратә хҭыс амузеи аҭоурых аҟны аҵак ду шамоу. Иара убас иахәҭоуп ҳәа илыԥхьаӡоит аҭыԥантәи асахьаҭыхыҩцәа Аԥсны русумҭақәа рцәыргара алыршара. Адыгеиа акультура министр Мухамед Кулов ицәажәараҟны иҳәеит, асахьаҭыхыҩ хатәра ицәыргақәҵа ареспублика аҟны иалкаау акультуратә хҭысқәа ишреиуоу. Наши братские отношения, наши культурные связи, они только будут способствовать тому, что мы дальше укрепляли и жили в братских отношениях. С чувством особого воодушевления относился ко всему, что роднит, сближает, сплачивает наши кровно и духовно родственные народы, которые, достойно выдержав нелёгкие испытания временем и судьбой, возрождают свои великие традиции, внося в кавказскую и мировую культурную сокровищницу неповторимый колорит. Асахьаҭыхҩы иԥсадгьыл аҭоурыхи иахьатәи аамҭеи, иара хаҭалатәи игәалашәарақәеи ицәаныррақәеи ажәлар рҭоурых иаласоуп. Иара иусумҭақәа алкаауп афилософиатә мотивқәеи апеизажи ахархәареи рыла аҭоурых аарԥшра ахьылшо азы. Автор иусумҭақәа хаҭала иирдырит Адыгеиа аԥыза-министр Мураҭ Кәымпилов. Адгәыр Гәынба, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.